Bene agataus a Boxis de Ominis. Oe, po s'ultima puntada, seus in Casteddu in domo de Andrea Andrillo, s'artista chi s'at ospidau oe. Salude. Salude a totus. Bene agatau. Duncas, tue ses unu musicista chi at cumentzau a mannu, naraus, però sa musica dda tenias giai a intru de candu fias piciocheddu. Si 'oles contare cummente as cumentzau e cummente est intrada sa musica in sa vida tua? Deu apu cumentzau cumenti unu disisperau, ti depu nai sa beridadi, poita srebiat unu cantanti heavy metal, heavy metal, heavy metal, a una banda chi ispantosa, funt is Road Secret, a Bidd'e Sorris, e intzandus deu mi seu presentau, ma sa boxi fiat boxi de gatu de gatu prenciau de de unu tratori e però Franco su bassista m'at nau, ma ascurta sa boxi non est chi m'at cunvintu, però ses intonau, intras a tempus, torra, non mi nc'ant bogau subitu, mi nc'ant bogau A bellu a bellu. no s'orta chi s'orta chi 'eniat e Però apu incumentzau aici, apu incumentzau, apu nau, ma m'iat a praxi a fai custa cosa, incumentzai a cantai, ma apu fatu totu sballiau, apu sballiau totu, apu sballiau totu, mi apu arrovinau sa boxi e intzandus nc'est custu cristianu chi deu dd'apu a tenni sempri, dd'apu sempri torrai gratzias, chi est Bruno Bruno Lampis, unu cantanti liricu, cantante classicu, chi m'at m'at torrau a sistemai sa boxi, m'at torrau a imparai a cantai E apu incumentzau aici, apu incumentzau aici, is cantzonis chi mi scriiant is atrus non mi praxiant mi seu postu a mi ddas fai deu, mancai fiant legias aici etotu non est chi deu fadia is cantzonis bellas e is atrus ddas fadiant legias, fiant legias aici etotu, però fiant mias. E apu incumentzau aici, apu incumentzau, apu acabau, apu torrau a cumentzai, apu torrau a acabai, mortu, arresuscitau, non ddu sciu mancu deu cumenti nci seu arribau a essi Andrea Andrillo, non ddu sciu mancu deu Comente faias cumentzanno a iscriere is cantzones? Ascurtaias sa musica a innantis e a pustis iscriias is foeddos o faias totu in paris cun is temas? No, apu sempri fatu sa musica e luegu is fueddus o candu traballu asuba de is poesias de de poetas o fueddus chi ant scritu atrus, insandus fais su contrariu, fais su contrariu, ma cumenti apu fatu, deu apu sempri ascurtau meda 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 musica de dogna tipu 'e callidadi e seu sempri stetiu meda curiosu finzas de sa musica chi non mi praxit E est meda de importu a sciri su chi no ti praxit. Non est ascurtai sceti su chi praxit a tui, est totu s'atru. E prus ndi prus nd'ascurtas e prus ndi dda tenis ananti 'e is ogus. Sa musica est una cosa cumenti chi siat unu aposentu chi tui intras e naras custu est totu musica, est unu spantu, finzas a candu no ti praxit, poita non est chi no ti praxit non est musica bella, no ti praxit Poi tenis musica legia puru eh, ma ma che custu non est de importu, tui depis cumprendi su chi ti praxit e poita ti praxit, e su chi no ti praxit poita no ti praxit, poita su chi no ti praxit ti narat ti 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 narat aundi depis andai, no ti praxit, tui ingunis no nci depis andai, depis fai atru. E totu is primus annus dd'apu scritu cantzonis chi a bortas capitat cun casseteddas no, ti torrant capitat me is manus e naras custa cosa dda fadia deu est stetiu unu caminu longu ma Andrillo nascit Meda meda prus, deu seu nasciu giai beciu, su primu discu dd'apu fatu a carantanoi annus, e pustis de meda meda annus de de silentziu, però. Però a su cumintzu no fias Andrillo, as cumentzau No, a su cumintzu no femu mancu Andrea ebbia. Eh Andrea, ma no tenemu mancu unu nomini, Andrillo nascit cumenti candu traballaia in Olbia. Ddu fiat unu traballadori collega cosa mia chi mi narat sempri Andrillo Andrillo e mi praxiat custa cosa Andrillo Andrillo, però apu incumentzau cumenti DJ alla radio, po una radio, radio web, radio level one, e mi serviat unu nomini e no fiat su nomini de chi chi no 'olia imperai su su nomini chi chi imperà in su traballu no E intzandus custu Andrea Andrillo mi praxiat po nai unu nomini talmenti tontu ca mi praxit e intzandus De una brulla est benniu su numene. Nasci, ma sa cosa prus curiosa, prus prus incredibili, fiat chi ddoi funt in Brasile, ddoi una familia, medas nci ddu funt Andrillo, E deu non nci seu mai arrennesciu a ddis a ddis spiegai beni ca no no Cumenti sambenau. seus, si, cumenti sambenau, non seus fradibis, ma non nc'ant mai cretiu, non nc'ant mai cretiu e Ca tenes familia in in Brasile puru eh. Marcelo, Marcelo Andrillo. E nudda, Candu chistionu de Andrillo seu sempri u' pagheddu pregungiosu. Eia. E comente est passau Andrea Andrillo de sa radio a fàere musica live e cantautorato? E poita chi ndi tenemu abisongiu. Fiant cosas chi mi intendia chi tenia cosas de nai e de tropu tropus annus fia citiu e mi intendia u pesu in su petus ma ti depu nai sa beridadi est stetiu unu pagheddu unu trauma poita ca mi depemu imparai a sonai sa chitarra poita deu ia tentu sempri musicistas bravus genti straordinaria e spantosus e deu mi seu agatau a sou una chitarra in manu, ma ita fatzu? Mi dda tzacu in conca a sou e mi seu postu ingunis, su primu su primu periodu fiat cumenti candu tui no no papas e no bufas de meda tempus no, e intzandus ti torrant a donai a papai cun sa culliera, unu, dus, poita sennò ti fait dannu. E deu m'arregordu una 'orta nci satzia in su palcu al Teatru Rudinì, su unu de is primus, poita nd'at tentu meda de de incarnatzionis su Teatru Rudinì, fiat in Cuartu, cussa 'orta fiat in Cuartu. E si satzia in su palcu impari cun is grupus de de is poetas Matitate, Matitate, unu gruppu de de genti bella meda, genti nodia, chi ligiant is poesias e deu sonamu una, duas, tres canzonis, fiamu giai impanicaus, fiamu giai avolotaus. E nci satzia in su palcu e apu nau, ma ita depu fai? Boh, non m'arregordamu nudda. E intzandus mi seu postu a sonai Bésame mucho, aici, mi dda seu inventada. M'ant nau, bella la tua versione di Bésame mucho, deu mi dda seu inventada ingunis, poita femu totu avolotau, poita non m'arregordamu nudda. E apu incumentzau aici, a bellu a bellu, ma a bellu bellu, a bellu meda, apu incumentzau a bellu poita deu non nci creia prus, non nci creia prus chi ap'essi cantau, non nci creia prus chi ap'essi sonau, chi ap'essi scritu cantzonis e Una fatu de s'atra cun meda passientzia, cun meda amori apu torrau a cumentzai. Est stetiu de importu mannu Lello De Vita ma in su duamilla e cuindixi, mi parit, m'at m'at nau beni a sonai in su nuraghe Santa Barbara e seu andau, totu in acusticu, ddoi fiant noranta personas setzias ingunis, deu mi seu pigau sa chitarra e mi seu postu a sonai E de cussa de cussa de cussu merì a innantis funt est sutzediu totu, est sutzediu totu. Gianni Maroccolo m'at m'at 'ofiu cumenti spalla, apu obertu su concertu de Gianni Maroccolo in Aristanis, non una ma duas bortas. Est stetiu issu chi m'at fatu connosci a principiu m'at fatu connosci sa Contempo Records, sa Contempo fiat 'oliant fai unu discu cun mei Ma deu no fia prontu. E candu funt passaus seti, otu, noi mesis, deu fia prontu insandus, e issus iant cambiau sa sa linea, non fiant prus fiant torrendi a fai discus de Marlene Kuntz, Negazione, e non fiant prus fadendi discus nous, siguramenti no de ciaputzus cumenti a mei. E insandus m'ant presentau issus a custus de Radici Records, in Arezzo. E apu fatu su primu discu dd'apu fatu cun issus in su duamilla e dexiotu. E ite si naraiat? Uomini, bestie ed eroi. E apu incumentzau giai totu in italianu sceti duas cantzonis in sardu. Poita no ddo fiat apu pianificau custa cosa fiat su primu discu fiat giai totu in italianu, su segundu depiat essi giai totu in inglesu poita sciu chi iat essi stetia una colonna sonora. Apu fatu sa colonna sonora po Mark's Diary, fiat una produtzioni italo-britannica cun Giovanni Coda e fiat giai totu in inglesu, poita fiat una produtzioni strangia. E sa de tres apu scritu su primu discu, est totu documentau, apu scritu su de tres at a essi unu unu discu in sa in sa lingua de is ajajus, ma deu non ndi tenia idea ne de fai su su segundu, figuradi su de tres, e su de tres est stetiu Prolagus, chi at pigau su premiu Cervo in su duamilla e bintunu E apu fatu unu discu a s'annu, mancai pandemia, mi portau deu femu tratori, andamu unu tratori, sempri fendi sempri fendi. E deu no 'olia intrai in cussa pingiada manna manna de is cantanti dialettali, non mi ndi importat nudda. Candu tui a bortas ti ponis a cantai in sardu ti nant, eh sì, però che grezzo, cioè a mei custa cosa mi pigat a frachesas E 'olia ddu pigai a non nci 'olia andai acanta custa cosa, intzandus apu incumentzau fadendi diaici e a bellu a bellu apu incumentzau a amesturai is linguas, non non dd'apu fatu pensendi, non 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 fiat arrexonada beni sa cosa, dd'apu fata propriu cumenti unu istintu De coro. De su coru propriu e apu incumentzau a amesturai fintzas chi mi ndi seu rendiu contu chi fia imperendi su sardu cumenti una lingua bia in mesu a ateras linguas bias. E intzandus non mi podeis nai chi deu seu fraighendi murus, no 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 no, deu seu cantendi in sardu, seu cantendi in italianu, apu cantau in inglesu, apu cantau fintzas in frantzesu, mancai su frantzesu deu non ddu sciu, apu postu musica Baudelaire. Eia. Su ti si si non seu cosa futa deu eh, mi nci seu amollau, apu fatu de totu. S'ispagnolu puru as imparau. S'ispagnolu puru mi nci seu postu e poita chi depiat essi una un'assotziu de de cosas bellas, de linguas bias e su sardu non depiat abarrai a foras. E intzandus depiant essi tres is discus, si funt furriaus a cincu. A cincu. E custu, immoi però custu periodu deu seu acabau in su duamilla e binticuatru e immoi seu traballendi e creu chi apa a traballai sceti in sardu po fai u' pagheddu, is tempus funt funt grais e dd'arrechedit a essi unu pagheddu prus guerriglieri no, u' pagheddu prus gherreris. Gei fia gherreri prima prima puru eh, non mi seu mai tirau a coa, non apu mai non apu mai mai timiu a nci ponni sa faci e est de importu a essi sempri su chi ses, deretu. Poi ti podint criticai poita ca no praxis, poita chi ti nant ses u' deficienti, chi is opinionis cosa tuas non mi praxint, su chi 'olis, ma non mi podis nai chi apu cambiau faci, non mi podis nai chi apu cambiau cumenti at cambiau su bentu, o chi mi seu bendiu poita chi mi cumbeniat aici e no in cuss'atera, no, cussu non mi dd'at a podi nai mai nisciunus. E basta. Cun su bonu e cun su malu. Cun su bonu e cun su malu, mancai su malu circu de. Ma su mancu ti crocas. Ah, cussu si. Serenu. Ci croccu in su cinixu, cumenti narant. In bidda mia, come croccat in su cinixu. Custu fiat cosa lègia però. Ita dannu. Cumenti fiat s'ambiente musicale in Biddesorris? Uh, fiat sa cosa prus bella 'e su mundu. Ma no sceti Biddesorris, Santu Sparau, Serramanna, ddoi fiat totu. Deu seu cresciu, tenia cuindixi annus in su millenoixentuotantacuatru Apu pigau totu, apu pigau heavy metal, apu pigau blues, hard rock, apu pigau fusion, apu pigau sa banda musicali, deu apu cumintzau sonandi sa tromba, apu sonau sa tromba una pariga 'e annus in sa banda musicali. Apu apu fatu teatru cun Fueddu e Gestu, cumpagnia no apa mai acabai de ddis torrai gratzias. E ddoi fiat totu Ddoi fiat totu, ddoi fiat dogna calidadi de musica, dark, metal, punk, dogna cosa. E. Ddu fiat custa custa pingiada fiat sempri buddendi brum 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 e si su ska, ska miscà, Bujumannu, eus cumentzau impari no, Bujumannu chi immoi est Trento Roots, ma Bujumannu est grandu amigu e grandu artista puru, eus cumentzau impari e creu chi siat u' pagheddu prus piticheddu de mei issu Cioè est prus mannu, deu seu prus grassu, ma issu est prus artu. E cun Issu puru dd'eus intervistau. Eus incumintzau su su periodu fiat cussu e e si semus bessus de Bidd'e Sorris, poita deu non tenia patenti, intzandus andaus, tenemus sa Graziella, t'arregordas sa Graziella, sa bicicreta? Andaus a Serramanna in Graziella, deu no sciu cumenti nos ant prenciau cussus annus e po ndi torrai ddoi fiat su bassista Sandru, Sandru Pili de Santu Sparau, issu teniat sa cincuxentus, de cussas becias, no sa cincuxentus no, e intzandus, imoi ddu potzu nai non mi podint prus multai, est in prescrizioni su sa cosa, ma s'atacaus a sa macchina, cussu andat e nosu cun sa Grazielledda su noti, tacaceddu, chi dd'iat fatu fillu miu dd'iat sperdiu e deu ddu fadia E u' 'orta at pigau fogu sa machina, su cruscotu iat pigau fogu, est sutzediu de totu, ma nosu no si frimat nudda, nosu depeus andai a sonai. E no si frimat nudda, proiat, landiri, su bentu, s'ant frimau is carabineris, ant ant circau de si rapinai, totu est sutzediu, ma nosu depeus andai a sonai e andaus a sonai, the end. Cussu fiat e cussu eus fatu e ddu fiat dogna calidadi de musica. Custu fintzas a, ti potzu nai, fintzas a s'acabu de is annus otanta, poita nosu seus stichius in sala prova e non ndi seus bessius prus. Candu ndi seus bessius fiat sutzedia calincuna cosa lègia meda, non ddu fiat prus nisciunus in giru. Candu fia piciocheddu piciocheddu pariat sa festa 'e Sant'Arega, dogna dì O sa festa 'e Santa Vida, in Bidd'e Sorris, eh? No est concorrenza custa, est u' pagheddu de patriotismu puru, de campanili. E tui bessiast in pratza e fiat prenu 'e giovunus, prenu 'e genti, depiast passai, fammi passai, fiat prenu 'e genti. Poi est arribada custa cust'unda de droga terribili e deu no sciu chi siat stetiu cussu, candu ndi seu bessiu de sa sala prova non nci fiat prus nisciunus. E poi est arribau su millinoixentunoranta eccetera eccetera, su tempus at sighiu a andai e seu cresciu, deu apu incumintzau, apu mollau heavy metal, totu custas cosas, non fia mancu prus in bidda, apu traballau fora de stadu, seu andau fora de sa Sardigna, seu andau in dogna logu. Ses stetiu disterrau tui puru. Seu stetiu, fintzas a immoi, seu totu anda e torra Sa vida est fata diaici, est una trambullana chi si movit, ses aintru e no scis chi chi t'as a allupai o chi as chi nci dd'as a fai a ndi essi biu. E cussu est, anzi mi parit ca cumenti narat Jim Morrison, nisciunus nd'at a bessì biu de innoi. De innoi, seguru. Deu corrus. Jimmy. Isculta, e in teatru tue as trabagliadu cun is poetas, as nau. Anche. Poetas dialetales, poetas sardos o italianos? No, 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 fiant giai totus sos chi iant in italianu, ma deo in cussas dies ancora non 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 fia arribbadu a essi, non dd'ia ancora acabadu custu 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 caminu chi apu fatu a segus po agatai is arrexis cosa mia. Su chi est sutzediu est chi deo candu mi seu postu a iscriri is cantzonis e fia piciocheddu, deo apu incumentzau a scriri in inglesu, poita sa moda fiat cussa, si scriit in inglesu, sa musica rock in inglesu, ti narant l'opera lirica in italiano, ma andat beni, e su rock in inglesu. E intzandus deu nci apu cretiu e fia piciocheddu, no tenia ancora una cuscientzia critica e no tenia ancora un'identidadi, poita m'iant nau in domu mia fiat stetia sempri bregungia a fueddai su sardu, agiumai a chistionai su sardu no fiat possibili, fiat cosa po grezus, dogna cosa, dogna cosa dd'eus intendiu e deu non est chi nci apu cretiu, est che che Non no ddo fiat su tanti in sa conca mia po fai sa gherra a su mundu, poita no dd'ia cumprendia custa cosa ancora. Ma crescendi deu mi ndi seu acatau chi mi mancara calincuna cosa e mi mancant is arrexis, mi mancat s'identidadi, ddo fiat calincuna cosa aintru chi fiat chi fiat circhendi de ndi essi a foras e deu no ddu intendia chi fiat un'avolotu stranu, una cosa aintru, ma ita est, boh E intzandus fiat sutzediu chi apu scritu a Cicitu Masala e dd'ia scritu, lei signor Masala, apu scritu in italianu. E sa lingua chi chistionaus immoi in Sardigna non est mancu prus custa chi chi chistionant is nuragicus, mi dda seu ghetada diaici, dd'apu fata bella, e poita sa lingua cambiat, m'at arrespustu, giustamenti, m'at nau, ascurti, ascurti, m'at nau, lei, ddi nau una cosa, fusas gratzias po is cantzonis chi m'at mandau, ddi nau ca funt is sardus bintus e cumbintus, e ddoi funt is sardus chi funt stetius bintus ma no funt cumbintus. Fustei mi parit cumbintu meda. E deu custa bussinada mi dda seu pigada, mi dda seu portada a domu e mi dda seu aguantada in giriu de sa conca mia po annus e annus e annus e dd'apu matziada beni. E seu andau a traballai foras, mi seu coiau in Canada, un sacu de cosas, apu fatu cosas, apu fatu cosas, cumenti faint totus e Arribau a unu certu puntu, gopai miu, Nicola, mi nd'at portau custu custu liburu de Vincenzo Pisanu. E m'at nau, lei custas, custas poesias. Deu non tenia, non fia sonendi prus, apu pigau sa chitarra e mi seu postu e nd'apu bogau a foras cantzonis. E intzandus mi seu nau, ma scis ita fadeus, andia chi bivit Vincenzo, no ddu nau andi bivit po privacy, e seu andau, tic toc E chi est fustei? E deu mi zerriu diaici e diaici, apu postu musica una pariga de poesias de fustei. Ah brintidi brintidi, Vissenti ddu seu billendi là, mi seu setziu ingunis e m'at nau, mi faccia sentire, ah ma ddi fatzu intendi, mi pongu a sonai, femu totu totu timmi timmi e dd'apu biu chi s'est callau però, ddu biemu, s'est callau e cumenti apu acabau e mi seu girau su fiat Torra diaici. E cussu est stetiu su s'ora ca seu ca propriu mi seu intendiu ca fia torrau in Sardigna po sa primu borta. M'at nau, immoi mi podis donai de tui. Immoi mi podis donai de tui. De cussu momentu, de cussu momentu a innantis deu seu stetiu sardu po diaderus. Poita Vissenti m'at nau, immoi mi podis donai de tui. T'at batiau, naraus. M'at batiau. M'at batiau su maistru. Poita deu fintzas a ingunis no fia stetiu diaderus mei etotu, non ddu sciu ita seu stetiu. Deu apu incumentzau a essi Andrea e pustis Andrillo, ancora no fia Andrillo, mancu po s'unu, però fia Andrea de cussu momentu a innantis. E cumentzau aici. Eus postu musica, apu agatau genti po sonai impari, eus fatu unus cantu poesias de Bissenti, poi totu custu progetu nd'est arrutu, disintegrau, non nd'est abarrau giai nudda, mancai in Prolagus ddoi est una poesia de Bissenti cun su tempus e giai in su primu discu ddoi fiat un'atra poesia de Bissenti, Paternidadi e una de duas cantzonis in sardu est de Bissenti. Ancora non mi non mi fidà a iscriri deu in sardu e una dd'apu una una funt una poesia de Bissenti e s'atra una poesia de Pierfranco Devias, su patriotu. E ancora deu non mi fidà a iscriri in in sardu, nci apu postu unu pagheddu a. E candu as cumentzau a iscriri in sardu? Cun arrespetu, poita ddu intendia ca deu non fia Non fia in gradu, depemu imparai innoi puru eh, mi ndi mancat de cosa, ma apu incumintzau a iscriri a iscriri a iscriri a iscriri in su duamilla e dexannoi. No Zacchi? Amore, beni a innoi, custu est su callellitu cosa mia, custu est Zacchi. Salude. Custu est de sa zona tua, là, Eritzesu. Eritzo. Eritzesu, ddoi est stetiu, dd'iant dd'iant pigau a cropu de goteddu, dd'ant punnialau, sciadadeddu, e dd'ant salvau custas piciocheddas e dd'ant pagau is operatzionis e cuddas cosas e nosu si ddu seus portau a domu. Ita ddi nant? Zacchi. Zacchi. Poita in cussu periodu ddoi fiat Zac, cussu atori americanu, Zac, ita ddi nant? Zac Efron. De piciocheddu, unu piciocheddu. Ah eia, chi at fatu, fiat in Aritzo a fare su documentariu. Bella aici. Vecchiteddu. No strobat? Ah? Ddu lassaus? No, no, issu est bonu. No, est bonu, est bonu, citiu. No, no sciu, su sardu no ddu. Ndi fueddais in sardu? Si, ma scis ita fait issu, candu eus castiau l'uomo che comprò la luna, ddoi est unu momentu ca unu fait ma cumenti est passau, issu ndi sciat uh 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 e cani de pastori. Est nasciu in in bidda. E poi boh ita ti fia nendi, no ddu sciu ma. Ndi fueddat de cumenti as cumentzau tui a iscriere in sardu. Ca a su cumintzu ponias in musica poesias de Pissente de Pissente e de Pisano e ma no sceti issu, apu traballau poi cun William Blake E giai prima mi ia postu in musica aterus poetas inglesus, William Wordsworth, totu genti tostada, non est chi seu andau a fai. Genti pitichedda. Boh, sempri stetiu macu, no creu de essi unu normali propriu, no creu. E su chi est sutzediu est chi sa cosa at funtzionau e apu sighiu, ma no chi at funtzionau in su sensu chi, ita ti potzu nai, chi chi m'apant nau là chi est funtzionendi beni, no, custu mi nd'acatu deu po primu, est sutzediu chi a custu chi fia fadendi a mei mi donat, mi mi fadiat intendi beni. Però Zacchi, bah, ita ti depu nai, ghetadi innoi e citidi. E de ingunis nascit Andrillo propriu poita est stetiu unu caminu a segus a circai arrexis e candu ddas apu agatadas non m'est partu berus e apu cumprendiu ca in custa terra ddoi est totu su chi chi srebiat, chi mi srebiat a mei e totu su chi srebiat a nosus e chi non fiat berus ca s'America fiat in America, deu nci seu andau in America In su norantacuatru fia piciocheddu, apu traballau meda, mi seu prenu de depidus e seu andau po studiai totu su chi 'olis. Ma su chi est sutzediu est chi fiat su norantacuatru, piciocheddu eh, piciocheddu bessendi de Bidd'e Sorris, mi seu agatau a New York, Chicago, Cleveland, no fiat u' girixeddu Ma su chi deu mi seu mi seu propriu fortzau a deu depemu andai ingunis, poita depemu biri cun is ogus mius, poita femu bessendi de una terra ca si narant ca nosu no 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 festus cumenti is atrus, nci fiat sempri calincunu ainnantis, no, nci fiat sempri custa cosa chi in domu mia ddoi fiat custa cosa, no no depis fueddai su sardu poita depis imparai beni s'italianu, gei deu seu imparau Poita custu t'agiudat in su mundu de su traballu, pariat chi su mundu su mundu girat in italianu e girat in inglesu e su mundu non girat mai in sardu e non girat mai po su sardu. E tui fiast nasciu innoi, intzandus ndi depiast tenni bregungia, poita, no ca non fiat propriu diaici, deu seu andau ingunis, seu andau propriu in su coru de Babilonia, cumenti narat Bob Marley, mancai Bob Marley, fortzis Bob Marley narat chi Babilonia fiat s'Europa puru, ma gei gei berus cussu puru. E seu andau propriu ingunis e ddus apu bius, apu biu una sociedadi chi non fiat una sociedadi de genti prexada, non fiat una sociedadi sana, apu biu sa genti dromendi in mesu a s'arruga, in su frius, e sa genti sighiat a mi chistionai de de libertadi e libertadi non ndi teniant poita chi non tenis su dinai po dda comporai, sa libertadi non dda tenis. Est stetiu unu shock, shock culturale cumenti si narat, ma deu mi ddu seu circau e seu andau, apu, mi seu propriu, non seu, no apu fatu su turista, non apu fatu su turista, mi seu stichiu in dogna logu, 'olia intendi totu, 'olia fai totu, 'olia papai totu, 'olia bufai totu e 'olia connosci a totus. E arribau a u' certu puntu est stetiu meda, est stetiu meda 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 meda, una 'orta seu intrau in custu Fiat in Chicago fiat, in custu in custu park, non m'arregodu ita park fiat, m'arregodu su nomini, e depiat essi ddoi fiat custu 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 signori, fiat unu signori nieddu, is ogus de cust'omini non fiant ogus, fiant dus stampus e ddi fiat s'inferru aintru e non fiat mancu cumenti candu ddoi fiant cussus chi fumant crack in New York, cussus fiant perigulosus meda poita ddus biiant fiant fiant sempri circhendi calincuna cosa in s'airi e cussus fiant perigulosus meda eh, cussus chi fumant crack fiat s'unicu logu anca apu tentu apu timiu in vida mia fiat propriu Harlem, poita ddoi fiat ddoi fiat unu saccu 'e genti Una biga 'e genti in sa bia manna e non ddu fiat nemus me is ateras, apu nau ma poita non nc'est nisciunus così, e ddu fiat custu tipu, depiat essi portoricanu, m'at fatu c'est aici, no, va beni, e ddu fiat custu tipu bistiu cumenti teniat una sciabola, no sciu ita totu teniat, e fiat fadendi custu custu comitziu contras de is ebreus, contras de de sa genti de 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 nosus, de is europeus, a innoi ponendisì mali, primas chi mi chi biant chini chi. Ma sa nai chi deu paremu portoricanu in su propriu, eh, poita femu, tenemu, tenemu pilus, no nc'as a crei, femu langiteddu, e femu bistiu de peddi, femu de cussa genti, eh, seu abarrau greziteddu, ma no tengu prus cussu stili, seu abarrau sceti grezzu, nc'apu perdiu is pilus e su giubotu de peddi, chi no mi capit prus. E custa esperienza puru est stetia fundamentali, poita Deu mi seu propriu fortzau, deu nci seu andau ingunis, poita nci 'olia, deu ddu 'olia biri sa aintru su coru de su chi si narant, poita beniat totu de ingunis, e l'heavy metal viene da lì, e il rock viene da lì, e la musica interessante viene da lì, bessiat bessiat totu de ingunis, est berus, ma no est berus cumpletamenti, poita innoi puru ddu iat sa cosa, ma nosu non non dd'eus tenta in su consideru chi chi si chi si minesciat. Poita non poita s'iant nau totu custas bellas cosas chi a s'acabu fiant totu fesserias. Eh ma cussu cumenti narant in latino, nemo profeta in patria, sa cosa bona no ti dd'agatas ci no bessit a foras e a pustis torras. Est berus, est berus, est berus, però a mei mi dd'ant propriu carrigau in conca custa cosa chi non no fiat cosa futa essi Ddu fiat unu bixinu miu, podit nai, Pauleddu, Pauleddu, deu bivia acanta de su castellu de Bidd'e Sorris e su castellu fiat serrau, però giogastus ingunis. E nci fiat custu piciocheddu fiat prima lingua sarda, issu chistionat sceti su sardu e deu chistionamu sceti s'italianu, poita deu sardu, boh, non dd'ia mai intendiu. E cussu m'arregodu custa dì mi narat, eh seu andau a su sartu, m'abarrat innoi custa cosa, seu andau a su sartu, nau, e cosa sei andato a fare al sartu, dal sartu? No, a su sartu E cussu non cumprendiat poita deu non ddu cumprendia a issu, ma issu non ddu scidiat su fueddu campagna, po issu fiat su sartu. Ma deu chi no femu, deu fia deu su sballiau, deu fia deu sballiau, deu fia sballiau in su logu sballiau, poita deu ddu depemu cumprendi a issu, e ma non dd'apu cumprendiu, non dd'apu cumprendiu poita ca deu fia stetiu pesau in d'un'atera manera, chi no andat beni, nc'apu postu annus e annus e annus a ndi bessiri de custa cosa E a cumprendi ca cussu sballiau fia deu. Però ci ses essiu bene, Eh ma nc'at postu studianno, traballanno, Scius cumenti apu cumentzau a a imparai a intendi, andendi me is terras buddidamaticas. Eia? Eh. Poita no fia fia unu piciocheddu poberu. M'ant nau, beisi cras. As fatu s'Erasmus po su sardu in su sartu. A Biddasorris narant, beis a scudi, no, a buddida matica. Buddida matica e andas e intzandus ingunis depis imparai, poita candu t'intendis là ta mata pudescia est arribendi, chi no scis ita est pudescia, chi no est sa chi no scis ita ti funt narendi, abarras ita chi arribat bam ti pigat sa sa mata pudescia a faci e intzandus ok apu imparau unu fueddu, andat beni, pudesciu e arribendi Iscramentu iscramentu E poi ddu fiant is pibitziris e imparas ita est su pibitziri e e andaus ainnantis e incumintzas diaici su giuali totu cussas cosas e poi traballendi me is terras de sa canciofa imparas a scotzinai, imparas ita est s'ochiellu, ita bolit nai s'arrosu e ita est su pruini e ita est sa basca e ita est s'acua pudescia chi ti 'onant a bufai ca est prena de porcherias ma tui dda bufas a su propriu e imparas E bufendi acua pudescia passada de buca a buca imparas ita ses ita ses fadendi, imparas sa vida, imparas sa vida e imparas sa vida de sa genti po diaderus. Duncas, iscriendo in sardu ses arribbau a livellos altos, ses arribbau puru a su premiu Parodi, si 'oles contare pagu pagu de custu premiu de importu. Chi seu arribbau a livellos altos no ddu sciu, deu speru chi no siat, deu speru sempri chi su chi fatzu siat srebat a calincuna cosa po sa genti mia. Immoi parit chi seu romanticu chi ti nau custa cosa, ma no dd'apu mai, deu a s'edadi mia non est chi mi pongu a fai is cosas po mei, deu creu ca su chi si podit salvai cumenti umanidadi propriu e cumenti genti sarda est a si torrai a pigai in cunsideru s'unu cun s'aturu, custu ita bolit nai, chi si depeus castiai s'unu cun s'atru e si depeus connosci e arreconnosci. E custu sutzedit chi tui arribas a unu certu puntu chi tui tenis arrexis e ddas scis ddas scis contai, a contai is cosas e sa lingua est su chi chi tui ndi bogas sa lingua ndi bogas s'anima de unu populu. E intzandus chi custu chi seu fadendi. e de importu, deu ndi seu cuntentu, non est chi seu, non est chi mi 'ongu, ita ti potzu nai, non est, eh intzandus seu fadendi una cosa bella, ah ita togu chi seu, non est aici, est oh ita bellu chi est chi arribat a sa genti custa cosa chi seu fadendi e sa genti m'at torrau, nd'est torrada a mi nai Andria custa cosa a mei m'at fatu beni a su coru. Oh, intzandus si, intzandus andat beni. E candu seu arribau a su Parodi, deu non est chi ci creia meda a custa cosa, m'ant nau perché non mandi, e io mando, apu mandau, mandau sas cantzonis e m'ant nau, eh depis benni, t'ant pigau, ma andat beni, deu seu arribau cun sa chitarrina cosa mia, miga dd'ia cumprendiu ita fiat sutzedendi, ti depu nai sa beridadi E però fia s'unicu sardu. E ddoi fiant custus bravus, bravus, una cosa esagerada, ma custus m'asfaltant, ma chi est custa genti, ma unu prus bravu de s'atru, fiat una cosa impressionanti. Apu cantau s'editzioni de su Parodi prus allucinanti, prus non nci ndi fiat unu chi no chi no chi no iat essi minexu de binci su Parodi, fiat una cosa esagerada, unu mellus de s'atru. E intzandus apu nau, deu cun sa chitarrina cosa mia apu nau, oh, ita seu beniu a fai innoi, va bè, ma ci seu, andaus, andaus e sonaus. E non fiat unu periodu fortunau po mei, non, sa saludi puru fiat u' pagheddu cumenti fiat, ma seu arribau ingunis, apu cantau e at funtzionau, est arribau, est arribau, fortzis fintzas poita Est una cosa u' pagheddu strana, fiant totus talmenti bravus chi arribau a unu certu puntu, segundu mei, is chi depiant scerai su su chi depiat binci e is atrus, fiant alloriaus, fiat tropu, fiant tropu bravus. E intzandus srebiat calincuna cosa chi, calincuna cosa frima, chi si cumprendit beni ita est fadendi. Deu, chitarra e boxi, sardu e traditzioni, ma una traditzioni chi non est beccia e chi non est morta, custu est su folklore, sa traditzioni est bia. Deu seu arribau ingunis e apu fatu custa cantzoni Sa notti de is animas e no e dd'apu fata fiat una cosa sì che si si cumprendiat ita fiat, ma fiat una cosa noa in su propriu momentu e intzandus creu chi apat agiudau meda genti a a nai, beh, totu custa cosa incredibili chi seus castiendi, cussus eus cumprendiu ita est fadendi. Custa est s'idea chi mi seu fatu deu, e mancai est un'idea sballiada e deu però non dd'apu bintu su Parodi, apu pigau su segundu premiu, premiu della critica, su is fueddus eccetera. E a deu ti depu nai sa beridadi imoi, a mei deu fia cussu poita fia fai su video Poita su premiu fiat su su video, su segundu postu fiat su video, e poi ma deu 'ollu fai cussu segundu poita mi praxit a fai su video, e poi pigai su segundu postu. Non mancu. Però sa ddu binci iat essi stetiu bellu, immoi chi ci pentzu. Fiat sa cosa chi ci 'oliat in cussu momentu. Is piciocus chi ant bintu Osso Sacro fiant bravus meda. Mancai issus issus puru non est chi fessint genti genti chi fait is cosas a sa trallallera, bellus tostaus, fiant totus tostaus, fiant totus hardcore. Apu nau, totu genti chi chi no timiat nudda, totu genti chi sonat po sonai, ma sonant cun su coru, circa de si salvai. Est andada bene. Est andada beni, mi nant chi sì e a mei mi andat beni. Eja. E aterus progetus as fatu unu progetu bellu meda cun d'una cun d'una poetessa Cun d'unu as fatu unu libru eja. Alessandra Fanti. Podis contare pagu pagu de custu progetu? Alessandra, custu est su discu su de cincu, Fortunate possibilità, e giai totu in italianu poita ca depiat serrai unu depiat acabai su giru e de tres depiant essi tres is discus, funt cincu e imoi seu traballendi su de ses, ma Is cincu discus, lingua bia in mesu a atras linguas bias, depiant acabai diaici. E aici eus fatu. Nc'est sceti una cantzoni in sardu, sa chi cantu cun Elisa Carta. Impari in paghe, eus postu impari su su giassu de susu cun cun su sa parti de de basciu de sa Sardigna, eus postu impari logudoresu, campidanesu, maschile, femminile, totu totu e totu est unu e non est berus chi totu custas cosas funt su contrariu s'una de s'atra, non est beru. E intzandus est unu messaggiu de paxi e mi praxiat acabai custu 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 giru de cincu discus cun custu messaggiu de paxi chi eus fatu cun Elisa e cun Alessandra Fanti, poita ca su primu discu cumintzat cun d'unu chi si nci ghetat de su de sa fantana e acabat cun d'unu frastimu bellu pesanti puru, fiat bellu grai su primu discu. E cussa fiat sa parti prus cantautoriale e pustis no sciu, depu essi u' pagheddu, depu essi prus santoni immoi, no ddu sciu chi chi mancai su discu chi at a benni at essi prus de gherreri, immoi bieus ita nd'at a bessiri a pillu. E cun Alessandra issa at scritu totus poesias de Fortunate possibilità, fintzas su titulu est cosa sua, poita in italianu narat ca ci arrui o non ci arrui dipendit de sa de su chi sutzedit, de custas fortunate possibilità chi tenis sorti chi no tenis sorti e su chi s'interessaiat a nosus fiat custa cosa de cussu cussu momentu ca sa vida arruit a arrogus e e a bortas pigat pigat sa vida incumintzat a tenni unu sentidu e a bortas ddu perdit cumpletamenti, dipendit cumenti tui dda bivis, candu t'arruit sa crobetura in conca a bortas nci abarras asuta e finiu e a bortas torras a cumentzai, cumenti narat cussu, narat nd'arrutu sa crobetura ma immoi biu sa sa luna, sa luxi de sa luna Tocat a bìere cumenti. Sa cervicali cosa mia narat si, però pigat su Voltaren. Tocat a abarrai sempri cun is peis in terra. Cussu est. E como seus in su duamilla e bintises. Cali funt is progetos chi as acabau como e cussos chi 'oles chi tenes in conca e incarreranno po po su benidore? E cussu chi apu acabau funt cussus cincu discus. Seu spantau deu etotu chi nci seu arribau. Su chi at a benni ddu seu scriendi. A mei mi parit chi giai finiu puru, nci depu traballai ancora e est sa primu borta chi no fatzu unu discu a s'annu. Custu at arrechedi prus tempus, mancai siat giai scritu, ma mi praxit puru a andai u' pagheddu prus a bellu, poita s'ora est mala, su mundu est malu meda, ma no est chi su mundu est malu, nc'est genti mala meda in su mundu e su chi depeus fai nosu est torrai a essi sardus E candu tui ses sardu no ses mai tui etotu, ses comunidadi. Candu tui ses sardu po diaderus, tui arregoda su chi fadeus nosu chentza chi nisciunu si dd'apat imparau, sa paradura, su pratu torrau, ita funt custas cosas, funt leis chi nisciunu at scritu ma 'olint nai una cosa de importu mannu, 'olint nai nisciunus est solu, nisciunus est solu e nisciunus depit abarrai agoa, nosu custa cosa dda teneus in su sanguni e deu apu fatu custu custu caminu circhendi sa lingua, sa lingua, sa limba cumenti narant prus a susu, sa lingua nostra nosu naraus ita ti nant No ita ti naras, no est cumenti ti zerrias, custu est un'italianismu, si narat ita ti nant is atrus, iat a bolli nai, chi ses tui me is ogus de is atrus, su nomini cosa tua ti ddu donat sa comunidadi, tui esistis aintru de sa comunidadi cosa tua. Custu ita bollit nai, che donniunu esistit me is ogus de is atrus. Candu si nant voi sardi siete strani, a mei mi faint arriri, poita est berus, noi siamo strani, poita nosu arrexonaus cumenti una, cumenti nosu seus genti. Candu acabaus de essi genti, nosu no seus prus genti prexada. In in sa bidda in ca seu stetiu pesau deu, Biddasorris, candu calincunu in bixinau moriat, sa domu abarrat oberta. E sa domu de su motu abarrat oberta e e totu totu sa genti 'e su bixinau intrat e portat cosa 'e papai, limpiant sa domu, donant una manu de agiudu, una pregadoria e e su cussu 'oliat nai una cosa, 'oliat nai nisciunus depit abarrai a solu e nisciunus depit abarrai agoa, a su propriu candu seus prexaus, candu si coiaus E candu tui ci pentzas e sa paradura, sa paradura 'olit nai custu, chi unu lampu t'at sciusciau su su coili e nosu ti portaus brebeis, ti portaus agiudu. Dd'ant fatu is pastoris sardus candu funt andaus in Umbria, candu nci fiat stetiu su terremotu. E custu ita ita 'olit nai custu, ca s'unu cun s'atru nosu sa noti nci dd'eus a bogai. Ma chi si nci papaus s'unu cun s'atru, intzandus su mundu est andendi est andendi aici, in su mundu totus si nci papant s'unu cun s'atru, ma nosu in su sanguni teneus un'atra, a nosu s'ant imparau calincun'atra cosa, chentza si mancu si ddu nai, ddu teneus innoi, custa custu essi sardus, candu ses sardu ses comunidadi. Deu ci creu meda custa cosa, a bortas mi nant, eh ma tui arrexonas cumenti un'indio, si, poita seus indios, ma custu no 'olit nai ca seus primitivus, seus modernos, seus modernos poita s'unica manera po nci essì de custa de custa oscuridadi, de custa noti chi si nc'est calada a conca, est a si donai una manu s'unu cun s'atru, o si no no andaus a nisciuna parti. E deu scriu cantzonis poita ca de sa lingua parteus E deu speru de arribai a su coru. De sa lingua parteus a su coru arribaus, mi praxit custu slogan. Est bellu meda. S'aurideddu mi nant, gei tenint arraxoni puru. E custu est, custu chi seu circhendi de fai est custu. Est una responsabilidadi eh, non est chi non est chi est una cosa, deu non dda pigu gioga gioga custa cosa. Poita poi Dogna borta chi deu nau e immoi dd'acabu e basta, immoi mi m'arritiru e nd'arribat sempri calincunu a mi nai ma ddu scis ca su chi ses fadendi po mei est po mei est de importu e intzandus deu mi pentzu chi est de importu po tui cumenti mi potzu permiti deu Po comodidadi mia a nai, va bè, dd'acabu. E ci seu. Duncas, gràtzias meda Andrea, est stetiu unu praxeri mannu. Custa, torraus a narrer, ca fiat s'ùrtima puntada, si torraus gràtzias meda po aer aer fatu custu caminu cun nosu, cun me e cun Valentina puru, e ispereus de si torrare a bier atras bortas. E si bolio pregontare ci po si saludare podias fàere una cantzone cun pagu pagu de ispera che po si saludare po custu po. Andat beni. Aundi ses andendi custa pressi Brintai e frius lasseisì cumbidai Iscurighenti benei furisteris a si allentai Torraus gràtzias ma eus a sighiri andai Ma dae sa noti ma no s'at a frimai E infatu de cussu steddu luxenti nos eus a abarrai. Cun custa spera in su coru eus a abetai is diis chi ant a arribbai. Luxi cantaus e coraggiu eus a arribbai anca depeus andai. Meda apu biviu bona genti e immoi sciu chi una scincidda bincit su scuriu e dd'arrechedit de abarrai sempri scidus po non essi scraus. E mancai poberus eus a essi che reis chi a conca arta eus a scì camminai in custu mundu anca fintzas sa vida si pagat dinai. Cun custa spera in su coru eus a arribbai. arribai, anca circaus de andai. Po mala chi siat gei nci dd'eus a bogai su cantu miu deu si lassu s'at a acumpangiai fintzas a torrai a imprassai.